Tuhan mengasihi setiap manusia dan rindu agar semua orang mengenal keselamatan dalam Yesus Kristus. Melalui pelajaran ini, kita akan melihat bagaimana Tuhan memanggil setiap orang percaya untuk menjadi saksinya, menjangkau yang hilang, dan membawa mereka kembali kepada kasih-Nya. Selamat bertemu kembali di segmen ringkasan pelajaran Alkitab Sekolah Sahabat Dewasa, pelajaran yang ke-12 dengan topik Kongsikan Dia. Ayat hafalan dipetik dari Yesaya 50 ayat 4 katanya, Tuhan Allah telah mengurniakan lidah seorang murid kepadaku, supaya dengan perkataanku aku tahu bagaimana menolong orang yang letih. Dia membangunkan aku pagi demi pagi, dia menjadikan aku peka untuk mendengar seperti seorang murid. Ramai orang masih belum mengenali Yesus dan tidak menyadari keperluan mereka akan keselamatan. Tuhan mengasihi semua manusia dan menghendaki setiap orang mengenal kebenaran serta diselamatkan, termasuk mereka yang telah menjauh daripadanya. Oleh itu, Tuhan memilih umat-Nya untuk menjangkau mereka. Inilah amanat agung yang diberikan kepada setiap pengikut Kristus. Topik yang pertama dalam kajian kita ialah, keluar daripada limpahan. Dari Matius 28 ayat 19 berkata, karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Selepas kebangkitannya, Yesus memberikan amanat agung kepada para pengikut-Nya. Mereka dipanggil menjangkau semua bangsa, memperkenalkan Kristus, membaptiskan mereka, dan membimbing mereka menjadi murid yang setia. Misi suci ini tidak berakhir bersama para rasul. Dari satu generasi kepada generasi berikutnya, Injil terus disampaikan. Kini, tanggung jawab yang sama telah diamanahkan kepada kita. Seperti Petrus dan Yohanes, mereka yang mengalami kasih dan kuasa Kristus tidak dapat berdiam diri. Hati yang disentuh anugerah-Nya terdorong berkongsi harapan, pengampunan, dan keselamatan. Tuhan menyediakan pelbagai cara untuk menjadi saksinya. Melalui perkataan, pelayanan, media sosial, atau kehidupan harian, setiap orang percaya berperanan membawa orang lain kepada Yesus. Topik kedua dalam kajian kita ialah, tanpa paksaan, namun berkuasa. 2 Korintus 5 ayat 14 bahagian pertama berkata, sebab kasih Kristus yang menguasai kami, karena kami telah mengerti, bahwa jika satu orang sudah mati untuk semua orang, maka mereka semua sudah mati. Kasih merupakan dorongan utama yang menggerakkan Yesus mencari domba yang hilang. Dengan belas kasihan yang mendalam, Dia menjangkau mereka yang tersesat dan mengundang mereka kembali kepada keselamatan yang sejati. Kasih Kristus bukan sahaja dinyatakan kepada kita, tetapi juga dicurahkan ke dalam hati kita. Oleh itu, kita dipanggil untuk berkongsi kasih yang sama dengan mereka yang belum mengenali Juru Selamat. Sepanjang sejarah, Tuhan tidak pernah memaksa manusia untuk menerimanya. Dengan sabar dan penuh kasih, Dia memberi pilihan, sambil memperingatkan akibat yang datang apabila manusia memilih menjauh daripadanya. Sebagai pengikut Kristus, kita dipanggil untuk meneladani caranya. Melalui kasih, kelembutan, dan teladan hidup yang baik, kita dapat mengajak orang lain mengenal Yesus dan mengikutinya dengan rela hati. Sebelum kita teruskan topik selanjutnya, kami mengundang Anda untuk tekan like, dan share video ini serta subscribe pada channel ini agar Anda tidak terlepas menonton video menarik yang akan datang. Topik seterusnya ialah, panduan untuk berkongsi Yesus. Dari 1 Petrus 3 ayat 15 berkata, dan siap sedialah pada segala waktu untuk memberi pertanggungan jawab kepada tiap-tiap orang yang meminta pertanggungan jawab dari kamu tentang pengharapan yang ada padamu, tetapi haruslah dengan lemah lembut dan hormat. Setiap pengikut Kristus dipanggil menjadi saksinya. Walaupun kita mungkin merasa tidak mampu, Tuhan berjanji memberikan hikmat dan kata-kata yang diperlukan apabila kita bersedia melayani dan berkongsi iman. Perkongsian Injil sering bermula dengan langkah yang sederhana. Luangkan masa mengenali seseorang, membina persahabatan yang ikhlas, dan berdoa agar Roh Kudus membuka hati mereka kepada kebenaran Tuhan. Dalam hubungan yang terjalin, carilah peluang semula jadi untuk berkongsi pengalaman iman. Tawarkan doa, tunjukkan keprihatinan terhadap keperluan mereka, dan hubungkan mereka dengan komuniti gereja yang penyayang. Sedikit demi sedikit, tunjukkan bagaimana Alkitab membawa penghiburan, bimbingan, dan harapan. Dengan kasih dan kesabaran, seseorang mungkin terdorong mempelajari firman Tuhan, menerima Kristus, dan akhirnya dibaptiskan.
Kita lanjutkan dengan topik seterusnya yaitu anak yang mengembara. Dari Yeremia 31 ayat 20 berkata, "Anak kesayangankah gerangan Efraim bagiku atau anak kesukaan? Sebab setiap kali aku menghardik dia, tak putus-putusnya aku terkenang kepadanya, sebab itu hatiku terharu terhadap dia, tak dapat tidak aku akan menyayanginya." Demikianlah firman Tuhan. Pada suatu ketika, dalam zaman sejarah umat Tuhan dahulu, umat Tuhan berpecah. Efraim, kerajaan utara telah meninggalkan Tuhan, manakala Yehuda, kerajaan selatan, terus berusaha hidup dalam kesetiaan kepadanya. Tetapi, walaupun Efraim menjauhkan diri mereka daripada Tuhan, namun, Tuhan tetap memanggil mereka anak kesayangannya, dengan hati yang penuh belas kasihan dan kerinduan. Mereka yang pernah mengenal Tuhan tetapi kemudian menyimpang tidak pernah dilupakan. Kasih-Nya terus mencari dan memanggil mereka pulang. Begitu juga dengan kita. Teruslah mengasihi, mendoakan, dan menyambut mereka dengan lembut, karena Tuhan sangat merindukan kepulangan mereka. Topik terakhir dalam kajian kita ialah, bahwa mereka kembali. Dari Zaharia 10 ayat 9 berkata, "Sekalipun aku telah menyerahkan mereka ke antara bangsa-bangsa, tetapi di tempat-tempat yang jauh mereka akan ingat kepadaku, mereka akan hidup bersama-sama anak-anak mereka dan mereka akan kembali." Ada antara pasangan, suami dan istri, anak, sahabat, jiran, atau saudara kita yang suatu ketika dahulu beribadah bersama-sama. Namun hari ini, mereka tidak lagi kelihatan dalam persekutuan umat Tuhan. Setiap orang mempunyai kisah dan alasan tersendiri mengapa mereka menjauhkan diri daripada persekutuan umat Tuhan. Sebagai pengikut Kristus, kita tidak dipanggil untuk menghakimi, mengkritik, atau melupakan mereka begitu sahaja. Sebaliknya, Tuhan memanggil kita untuk mencari mereka dengan hati yang penuh belas kasihan. Langkah pertama ialah berdoa, dan langkah seterusnya ialah menunjukkan kasih serta kebaikan yang tulus. Kesaksian hidup, perkataan yang membina, tindakan yang penuh kasih, dan doa yang setia mampu menjadi alat Tuhan untuk menyentuh hati mereka. Mungkin itulah jalan yang membawa mereka pulang. Berikut adalah 3 poin utama sebagai kesimpulan. Pertama, setiap orang dipanggil untuk mengungsikan Yesus, amanat agung yang terdapat di dalam Matius 28 ayat 19 dan 20, diberikan kepada semua pengikut Kristus. Kita dipanggil untuk pergi, menjadikan murid, membaptis, dan mengajar orang lain mengenal Yesus. Penginjilan bukan hanya tugas pastor atau pemimpin gereja, tetapi tanggung jawab setiap orang percaya. Kedua, kasih Kristus menjadi dorongan utama. Kita tidak dipanggil untuk memaksa orang menerima Injil, tetapi untuk menarik mereka melalui kasih, kelembutan, dan teladan hidup seperti yang dilakukan Yesus. Kasih Kristus yang menguasai hati kita menjadi motivasi untuk mencari mereka yang belum mengenali Tuhan atau yang telah menjauh daripadanya. Dan ketiga, membawa yang hilang dan yang menyimpang kembali kepada Tuhan. Tuhan tetap mengasihi mereka yang telah meninggalkan iman dan rindu agar mereka kembali kepadanya. Melalui doa, persahabatan, kesaksian hidup, kata-kata yang membina, dan pelayanan yang penuh belas kasihan, kita dapat menjadi alat Tuhan untuk membawa kembali mereka yang tersesat ke dalam persekutuan dengannya. Untuk mengakhiri, ingatlah, Tuhan memilih umatnya sebagai rakan sekerja dalam misi menyelamatkan jiwa. Dengan kasih, doa, dan kesaksian hidup yang setia, kita dipanggil untuk menjangkau mereka yang belum mengenal Kristus dan membawa kembali mereka yang telah menjauh daripadanya. Sekian, kita jumpa lagi di video akan datang. Tuhan memberkati Anda.